Asó Kelabai Media News Group or murubbi ókkol, acá gorí bála asó buli ore. Hoi, ji, ji, yián to añár Molana sábe hás gorí diyan ekkán sol goijjé de, ere bútottu, NUG Hawaii hókumot hoó de, ibá ki duniyar maze NUG Hawaii hókumot hoiyóre hono oinno zagat asé né? Foila cúrur maze yiánor mutallek añí zoddur buzír mole sáb. NUG Hawaii hókumot hoó de ibá de asé, duniyar maze, hono decot nai. Yar age hono tarikot uddá nai. Hawar uore tará de asé parliament baniyóre decóre hókumot goijjé de. Duniyar maze hono tarikot uddá nai. Foila cúrut buzá foredde. Dusra nombor hotá óilde, NUG Hawaii hókumot zennúa banaiyé, ibá óilde Aung San Suu Kyi party, ibáre CRPH hoi nam diyé. CRPH hoiyóre decór bútore, CRPH NUG r bútore hoggúa party milaiya, bekkún uggúa de, Aung San Suu Kyi party tará. Aung San Suu Kyi zettó maze kuguri felaiyé, manúic ín de bekkún de decór bútore hókumot goijjé de manúic, bekkún parliament or manúic ya. NUG Hawaii hókumotor maze Doctor U Min Aung yó parliament or, mori giyé de Zote yó parliament or. Baade ore Amerikar maze de asé, hatta aijja foijjonto zibá de asé, ambassador asé, Kyaw Moe Tun, íba yó de asé, giya, NUG Hawaii hókumotor under or maze ham goitto de, eto de, Aung San Suu Kyi douror maze. Tóile itará military hókumotor maze Aung San Suu Kyi re kuguri felaiyé, ana tengiri felaiyé, manúic ínottu ere don bade hono rasta nai. Mane buzón né? Toi dai faijje din to bar gorí neeli giyé goi, Doctor U Min Aung itará neeli giyé goi. Baade de asé aró bout zon neeli faijje. Zote neeli no faribo. Aung San Suu Kyi r office ottu to hotá hoibar ijazot accíl de Zote, Zotere dóri felaiyé. Zotere ziyolot mari felaiyé. Buzón né? Dekó de no ni? Hás gorí itará decór bútore de asé hókumot goijjé de parliament or manúic bekkún Aung San Suu Kyi de loiyóre. NUG Hawaii hókumot hoó de yá nam diyé de ibá yá, buzón né? Tóile itarare to ana tengiri felaiyé, decóttu dá foijjé itarattu. Dáiyore itarattu amotto military hókumotor uldha tarattu zana forer né. Decór maze añára federal democracy aníballa saiyé, military illa kú goijjé, duniyar de asé itara uggúa lobby goríyore añára dhákottu de asé, PDF hoi zin de asé hátiyar dóriya party banaiyé. Inti hítara, itarar át beci lamba. Hende kessú no óileyo, ítara beci lamba kiyal gorí, beci dure báfiyore NUG Hawaii hókumot ibá banaiyé de. Añár zana mozin, buzá mozin, ítara de asé, NUG nam di di bodda, NUG tinnúa hókumot tuñí laro na. Hende sóiyi nam ar dhoilla. NUG tinnúa hókumotor, zibá lofzo diyé ya, NUG. G ó agottú ano, U ó mazottu, U asé de mazé do, N ó fisottu do, ki boinne? Gun. Gun party. Buijjó né? NUG mani, dusra mani óilde gun party ibá. NUG. G ó agottú ano, U ó mazottu do, N ó fisottu do, ki boinne? Gun party. Tóile ítara gun party banaiyé, ki banaiyé? PDF. Buijjó né? PDF banaiyé. Ar dhákottu ítara Hawaii hókumotor parliament banaiyóre, NUG Hawaii hókumotor parliament banaiyóre, duniyai loi lobby gorer, lenki onti átiyar dóri toleng gorer de asé. Hotá buzón né? Dekó de no ni? Tóile ítara yián goríbar fóñti fóñti arekkán ki nam diyé? Aiyédho Pon Aoyami. Bekkúne dekkí de no, aun tinna tuliyóre, ítara zibá goijjé ibá hámaká, Aiyédho Pon Aoyami, hámaká, ibá añárattu, añára ziti faijjum. Aiyédho Pon Aoyami mani, añára ebbar hámaká joldi añára ziti faijjum. Kiyólla ítarattú hátiyaror party tulile, ar dhákottu duniyai lobby goille, military de asé, duniyar lor hélaf ítara anating goijjé, yián tará duniyai lobby goríyore joldittún joldi de asé ítara military ttu hókumot arbar wafes hári loi faribó, e kiyal goríyore de asé ítara ibá banail de. Hétolla Aiyédho Pon Aoyami hoiyóre dhákottu on tinna tulile de, añárar activist ókkole tulile de, kiyólla no ni ítara fóñti bout sáñt di zaiye. Ín nakam ói giyé goi. Asol maze kamiyab óiye de honó duniyait nai. NUG Hawaii hókumot koi, hé? Aijjó honó duniyar maze, honó decór maze endilla hawar uore hókumot goijjé honó ekkán decót nai. Buzón né? Ítara goijjíl de duniyare hátot loi, edde hátot public ore hátot loi, public or bútottu fouj tuli, kaku, PDF tuli, military de asé ítara joldi de asé, kúb gorí ulta, ulta amot loi feli ulta aijjíl. Yián kamiyab ói no fare, no faribó yián. Te añárar activist ítara fúañti on tinna tuliyóre, Aiyédho Pon Aoyami, Aiyédho Pon Aoyami hoó tuli dóri dekí de no né? Te ítara sáñt di zaiyó. Te yián to kanun duniyar. Zehón ítara, añárar activist ókkole de asé, duniyar lobby gore. Tóile dhákottu ítara NUG Hawaii hókumot to decór bútore de asé ítara zodi democracy, federal democracy aní fare de óile, Rohingyar hók dibo Allah, ei hísabe tará de asé ítara loi giya lobi goi ham goijjíl de uwá. Hále ki tarare honikka dam di de nila nai. Hatta aijja foijjonto NUG háwaiya hókumote Rohingyare dam no de. Buijjó né? Asol maze ín manúic zin ere NUG háwaiya hókumotor maze asé. Ín bekkún Aung San Suu Kyi r fúañti Rohingyare de asé genocide goríbolla order di de tará. Bekkún ín genocider, Aung San Suu Kyi juddó. Buijjó né? Doctor Win Myint giya genocider. Zote mori giyé de, jahannam giyé de, hítu ín bekkún NUG háwaiya hókumotor maze ín giya maze accíl. NLD hókumotor maze, Aung San Suu Kyi r fúañti. Ín bekkún de NUG háwaiya hókumotor todo din manúic. Ín bekkún genocider ókkol. Hotá buijjó né? Te NUG háwaiya hókumot hoiyére, NUG rakó, háwaiya hókumot hoiyére, aijja duniyar maze, hono decor maze óiye de nai policy, buijjó né? Ín hodún tará andaz gorí, kiyal gorí, ere de asé, añára duniyare dhátu átot loi, ar dhátu de asé, añára public ottu foóij ókkol tuli, en gorí añára military re ulda kub gorí faijjum, ede duniyare átot loi lobi gorí, ei kiyal gorí tará de asé, ei be goijjé de. Háwaiya hókumot háwa maze táki, háwattu zominor maze honodin lami no faribo, buijjó né? Ar yíanor mani ar buzá duriya, aró bout zone bout dilla buzibo, lekin añí dekí de yían, íba honodine kamiyab no óibo.